Sampun niku dasar kai neming itang. Wih, tuah dasar ento né pinaka anggén gelah nemitang pang bener nawang anak ibu. Lamun kai né puniki. Yadiastun kengin saja mabuat sarat ibu bakal ngalih empekan lembu. Kéwala kai mula nitah, mula nyén kesayangan kai sampiné tenenan. Yastun Betari nyartang. Yadiastun kedéwa, yadiastun Betara, yadiastun Betari nyaratang lembuné tenenan. Maka cutet bakat kabidang kai jadi. Watek gamang tulak genah. Kerayaning sawataking gamang, sawataking memedi pepengkah. Terus sing dia bakal wani. Eta yukti ambek kai. Nah, tuah pragat temuntun nyén. Buat raos gelahné, sing ja buin nyenan gelah bakal ngraos tekéné. Buat. Dahat satia mamingitang duwé adiri. Buina kai mula saja pageh, mula saja kai satia tekéné ngraos. Yadiastun kénkén yén anaké buka I Déwa bakal nyaratang, maka cutet tusing. No, sing jemahan yén anaké buka I Déwa bakal nyaratang. Malih ipun lembu kai satia pesan. Buina adang ia sampi totonan, mula setata satia tekéning déwék lah. Lawan kai nema urip. Buina yadiastun kengin ia marupa buron. Mula tuah satia tekéning déwék gelahné, maurip dini di mercapada. Yadin ipun mawak buron. Pang pedas saja anaké buka ibu nawang. Yadiastun kén nyén ia marupa buron, Mula tetep satia kéné déwék lah. Nanging idep né utama. Nah, yén ya I Buron tuah ngelah dwi pramana, idep ya I Buron tuah mula saja utama pesan. Da ané mula belanin gelah. Nanging idep né utama. Ih, jero-jero sang madéwék lu. Yadiastun sampi né marupa buron, sakéwala idep né totonan tuah saja utama pesan. Luya idep wong utami. Yén teka umpamiang lah adan sampiné dénénan. Satuinawiya sakadi sang maraga utama, sang maraga pradnya, kéto nyén buat idep ia sampi totonan. Ngalambah paraspara. Saling tindih. Cara raos gelahé tuni, yadiastun kenging ia marupa buron, marupa sampi, kéwala pepineh ia utama. Bisa saling tindihin paras-paros ngajak déwék gelah. Maka cutet basan kai lawan jero. Nah, maka pamekas, pang sing nyén liunan satuané, tuah pragat amonto nyén buat raos telah tekéning iba. Yéning jero sulit arti. Sakéwala yén jero anak eluhné rasané méweh sukeh. Ngartinin negesin nyén buat baos gelah. Margi sampuné basahang. Maka cutet ngiring-ngiring sampun puniki. Ya, sampunang malih puniki mangkin marerembayang puniki durusang puniki mangkin jero anak istri yén kakuh jero mangkin pamargan jero durus, durus. Nanging pineh basan gelah. Kéwala, sakondén anaké buka iba bakal matilah, bagusang pesan nyén minekin nyén baos gelah. Pét jero mangisini. Nah, di pét pradé raris anggan jero anak istri. Sida dadi bahan ngisinin buat pangidikan gelah. Babuat gelah serat jero jangin kai. Artiné yén malu jero-jero anak istri. Yén jero sida bang ngisinin nyén pangidihang gelah. Gelah nyadia masih ngisinin nangingin nyén buat nunasang jero.